hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo yiem naaiv duqv muangx Ging-Sou nyei waac, yaac lomh nzoih caux jienv ndau wuov orn-laanh nyei hnyouv. Yaac laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx dienx taaih yaac caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih taux Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se oix gorngv taux Giduc mienh laanh tengx laanh. Giduc mienh laanh tengx laanh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv buonv Gaa^laa^tie dongh Baulo fiev daaih njaaux taux sienx Ziouv nyei mienh yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang. Maaih ziex nyungc dongh mbuo hoqc daaih, mbuo yaac buatc taux Baulo nuqv jienv gorngv taux lengc jeiv Giduc mienh dongh sienx Ziouv oix zuqc bun Singx Lingh gunv yaac dorh mbuo nyei maengc. Jiex daaih wuov zaang mbuo yaac duqv buatc taux Singx Lingh dorh nyei mienh, Singx Lingh nyei biouv se maaih hnangv haaix, dongh mbuo oix zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, liuz biux mengh cuotv Ziouv nyei njang-laangc fai Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. Jiex daaih taux da'luoqc zaang, Baulo fin-saeng yaac oix setv mueiz taux naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou, longc jienv jiex ninh gorngv taux yiem naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc yaac tengx jienv zaangh mangc naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Baulo longc yietc norm fangx dongh bun mbuo mangc taux sienx Ziouv nyei mienh fai Giduc mienh naaiv oix zuqc hnangv haaix nor laanh tengx laanh. Lengc jeiv dongh zoux dorngc nyei mienh, lengc jeiv dongh leih go Tin-Hungh fai zoux dorngc zuiz nyei mienh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix, dongh haaix dauh zoux dorngc, Tin-Hungh oix tengx wuov dauh nzuonx daaih. Mbuo jangx duqv waac-beiv yiem Kuv Fienx Sou. Yesu yaac gorngv waac-beiv dingx laaih nyei dorn-faix, Tin-Hungh yaac zuov ken ninh nzuonx daaih. Fai ba'gi yungh dongh dingx laaih mingh, ba'gi yungh ziouv guangc jienv zuov 99 dauh liuz mingh lorz dingx laaih wuov dauh ba'gi yungh nzuonx daaih. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnyouv se oix tengx zuiz-mienh, dongh dorngc jauv leih go Tin-Hungh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, fai dongh sienx liuz Yesu benx liuz Tin-Hungh nyei ba'gi yungh mv baac ndiqv zuqc ndorpc dorngc jauv hnangv Singx Nzung Sou 23 yiemc gorngv taux Ziouv Tin-Hungh hnangv nor goux longx nyei ba'gi yungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc, Giduc mienh laanh tengx laanh se hnangv haaix. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv zorqv duqv haaix dauh dorngc haaix nyungc, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim, nziex ganh yaac zuqc nduov zoux dorngc. Haaix dauh maaih haaix nyungc sic, oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Da'faam yiemc. Haaix dauh maiv zeiz longc jienv nyei mienh mv baac taaih ganh zoux longc jienv nyei mienh nor, wuov dauh kungx nduov ganh hnangv. Gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic, zoux duqv longx ninh ziouc haih a'hneiv, ganh yaac maiv zuqc dorh mingh beiv ganh dauh zoux nyei. Weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo yiem ih hnoi naaiv orqc. Ziouv aac, yie jouh meih tov kaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh tengx njaaux yaac dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Ziouv aah! Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv a'hneiv fai Ziouv nyei za'eix dongh fiev naaiv buonv, naaiv yiemc, naaiv douc Ging-Sou. Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh yaac njaaux yie mbuo oc. Ih hnoi naaiv fih hnangv nyei gunv jienv yie nyei mbietc, gunv jienv yie nyei nzuih, haih douc cuotv daaih benx Ziouv nyei zien kuv fienx, benx Ging-Sou nyei zien leiz zien waac, dongh haih tengx yie mbuo lomh nzoih muangx haiz nyei mienh muoz-doic nyei lingh wuonh haih hlo faaux yiem sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv, qiemx zuqc cong-mengh, qiemx zuqc wuonh zaangh, qiemx zuqc bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz haih dorh daaih longc tengx ganh, tengx jiu-baang doic, haih nitv fatv, haih hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv aac, yie mbuo jouh yaac kaux meih oc. Ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc nzoih yiem da'luoqc zaang nor, mbuo buatc taux longc jienv jiex nyei dorngx fai longc jienv haic dongh Baulo nzutv zunv setv mueiz ninh jiez gorn ninh gorngv zuangx gorx-youz aac, ninh funx dongh sienx Giduc nyei mienh fai Giduc mienh dongh zoix yungz daaih nyei mienh benx gorx-youz. Weic naaiv haaix dauh dongh sienx Ziouv Yesu, Baulo funx benx gorx-youz. Zipv naaiv zeiv Gaa^laa^tie nyei zuangx jiu-baang nyei Giduc mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Baulo nyei gorx-youz. Weic naaiv ninh mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv dongh Ging-Sou njaaux nyei jauv. Yaac maiv daan dongh zipv naaiv deix Gaa^laa^tie nyei fienx nyei zuangx jiu-baang hnangv. Naaiv buonv Ging-Sou yaac fiev daaih weic meih caux yie, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv doqc yiem ih hnoi naaiv. Maiv gunv mbuo muangx yiem dienx taaih, fai maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mv baac ih hnoi dongh mbuo muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx nor, naaiv deix Ging-Sou nyei waac se lengc jeiv bun taux meih, bun taux yie, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, se gorngv zorqv duqv haaix dauh zoux dorngc haaix nyungc, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh mbuo nzuonx daaih zoux horpc. Ging-Sou gorngv haaix dauh zoux dorngc haaix nyungc zuiz. Yiem naaic norm dorngx, se gorngv mbuo mangc ga'ndiev yiem Ging-Sou nor, mbuo haih faan aengx gorngv duqv fai haaix dauh caqv-bouc zoux dorngc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh maiv maaih haaix dauh dunh yunh, maiv maaih dorngc fai maiv maaih caqv-bouc haih zoux dorngc nyei jauv. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo caqv-bouc zoux dorngc ziex nyungc, zeiz nyei fai? Mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh korv-lienh mbuo, mbuo qiemx zuqc mienh guangc zuiz bun mbuo, aengx bun qangx mbuo duqv haaix nor zorc, aengx bun qangx mbuo duqv zoux horpc. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Weic naaiv bun cing gorngv, Baulo oix bun zuangx jiu-baang Giduc mienh dongh laanh tengx laanh. Weic naaiv mbuo oix zuqc tengx da'yietv longc jienv nyei Giduc mienh fai jiu-baang nyei gong-bou fai Giduc mienh oix zuqc da'yietv tengx zoux dorngc zuiz nyei mienh, fai tengx dongh caqv-bouc zoux dorngc nyei mienh. Ging-Sou gorngv zorqv duqv haaix dauh zoux dorngc, hnangv haaix nor, oix zuqc tengx. Maiv zeiz zorqv duqv haaix dauh zoux dorngc liuz zunc cuotv jiu-baang mingh. Maiv zeiz nor eix leiz. Ndaangc mbuo zunc mienh cuotv jiu-baang, mbuo zuqc tengx taux ninh mbuo, ndau wuov maiv kangv goiv hnyouv fai ninh mbuo maiv kangv bun jiu-baang tengx nor, haih fungc zoux, oix zuqc cingv ninh mbuo cuotv hnangv. Mv baac da'yietv longc jienv jiex zorqv duqv haaix dauh zoux dorngc nor, mbuo oix zuqc maaih hnyouv lorz za'eix hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Oix zuqc lorz za'eix zoux tengx, lorz za'eix ei Singx Lingh zoux. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, dorh nzuonx daaih zoux horpc naaiv joux waac Ging-Sou gorngv, oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Dorh nzuonx daaih zoux horpc. Naaiv yiem loz-hnoi ninh mbuo fiev Gaa^laa^tie naaiv buonv sou nyei janx-gikc nyei cuotv qiex se gorngv katatisetei. Maaih eix leiz se hnangv zorqv mbungh nauv daaih daaux jienv fai gapv jienv doic bun ninh aengx longx daaih. Haaix jangx mbuo ndorpc zaux nauv liuz aeqv, aengx zorqv mbungv daaih daaux jienv. Fai se gorngv mbuo, ninh nyei eix leiz yiem Siang-Ngaengc Waac nor, naaiv joux waac dorh nzuonx daaih zoux horpc. Maaih eix leiz se hnangv jangx mbuo mbiev ndo wuov mungz nor. Mbuo nyei mungz ninh longx-longx gorx ninh tong, maaih kuotv hlo liuz hnangv nor, mbuo mbiev, mbiev liuz aengx dorh daaih longc duqv wuov nyungc eix leiz. Naaiv se benx dorh nzuonx daaih zoux horpc nyei eix leiz. Mbuo jangx zuqc faix nyei ziangh hoc, daaih mbuo longc mungz zorqv mbiauz liuz tong, daaih mbuo mbiev naaiv mungz, mbiev liuz se aengx longc duqv, mbiev liuz aengx longc duqv nyei. Naaiv se ninh eix leiz. Naaiv bun cing gorngv, se gorngv jiu-baang fai Giduc mienh haaix dauh caux bouc ndiqv zuqc ndorpc, mbuo oix zuqc hnangv nor dorh nzuonx daaih zoux horpc. Oix zuqc dorh ninh mbuo nzuonx daaih tengx dorngc zuiz nyei mienh, ei Singx Lingh bun ninh mbuo, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo. Se gorngv benx Singx Lingh nyei mienh fai dongh zoux domh mienh yiem sienx fim nyei jauv zoux nyei se hnangv nor tengx naaiv deix dorngc nyei mienh, hnangv zorqv mbungv nauv daaih daaux jienv bun ninh aengx ndo wuov longx hnangv loz nor. Hnangv mbuo mbiev mungz dongh tong nyei dorngx bun ninh nzuonx daaih aengx haih longc duqv nyei wuov nyungc eix leiz. Weic naaiv se gorngv mbuo buatc haaix dauh fai yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih mienh caux bouc zoux dorngc, jiu-baang cingx daaih oix zuqc tengx liuc leiz, oix zuqc korv-lienh liuz longc suonc hnyouv nyei dorh wuov laanh mienh nzuonx daaih zoux horpc. Mienh muoz-doic, naaiv se maaih lamh hnamv bun taux Giduc mienh, maaih lamh hnamv bun taux zoux dorngc nyei mienh, dongh ninh mbuo zoux dorngc caux bouc zoux dorngc nyei mienh duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz Ging-Sou yaac mbuox mbuo hnangv nor gorngv, tengx nyei ziangh hoc oix zuqc faix fim. Ging-Sou gorngv, mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim nziex ganh yaac zuqc nduov zoux dorngc. Weic haaix diuc Baulo fiev naaiv norm dorngx borqv jienv? Mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim nziex ganh yaac haih nduov zoux dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo buatc mienh zoux dorngc fai ndiqv zuqc ndorpc, naaiv nyei eix leiz se mv zeiz gorngv mbuo ceng-hlo zoux maux gorngv, Ni, weic ninh maiv muangx waac, weic ninh daaih maiv hnangv yie, yie maiv duqv zoux dorngc hnangv ninh, yie hnangv nor, yie duqv zoux horpc, ninh zoux dorngc. Mv zeiz nor eix leiz. Mv zeiz maaih norm fiem-fingx maaih eix leiz gorngv, Beiv weic ni, meih daaih maiv haih, meih benx zuiz-mienh fai meih zoux dorngc, meih benx ndo wuov mv benx nyei mienh. Liuz yie mv duqv zoux dorngc hnangv meih, yie gauh longx. Naaiv se eix leiz oix zuqc faix fim gamh nziex yaac bun mbuo haih nduov mbuo zoux dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv maaih mienh dongh dunh yunh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 12 yiemc gorngv, Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 12 Ging-Sou gorngv, Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv oix zuqc faix fim nziex haih ndorpc. Haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv oix zuqc faix fim nziex haih ndorpc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm eix leiz se bun cing bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv dungx nduov fai dungx hnamv gorngv mbuo maiv haih ndorpc. Maiv dungx hnamv gorngv mbuo se dunh yunh. Maiv dungx hnamv gorngv mbuo se maiv zoux dorngc. Mbuo se souv duqv wuonv liuz mangc piex dongh ndorpc nyei mienh, zoux dorngc nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih norm eix leiz nor, nziex mbuo haih nduov zuqc mbuo haih zoux dorngc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc suonc hnyouv hiuv duqv ganh maaih ziangh hoc haih zoux dorngc, oix zuqc faix fim, longc suonc hnyouv nyei haih zoux duqv horpc. Haaix dauh hnamv ganh haih souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim. Weic zuqc mbuo yiem Ging-Sou mbuo buatc ziex dauh dongh maaih ziangh hoc zoux dorngc. Yesu nyei sai-gorx yaac ziex dauh dongh caux bouc fai ndiqv zuqc ndorpc zoux dorngc. Bide maiv nyiemc Yesu buo nzunc, maiv kangv bun Ziouv Yesu ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux buo nzunc. Yesu oix nzaaux ninh nyei zaux, Bide gorngv, Mv duqv, Sai-Diex, maiv haih nzaaux zaux. Yesu oix mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, Bide hnangv nor maiv kangv bun Yesu mingh, hiuv duqv Yesu oix mingh daic yiem Ye^lu^saa^lem. Naaiv yaac fih hnangv nyei. Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei za'eix ziex nzunc, sai-gorx yaac maaih ziangh hoc. Mv baac Bide benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc ninh, weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh duqv zorc nzuonx daaih, dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Tin-Hungh tengx ninh, zorc ninh. Ndaawitv Hungh yaac fih hnangv, benx yietc dauh dongh dorngc mv baac Tin-Hungh tengx zorc ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz, laanh tengx laanh. Da'yietv oix zuqc tengx dongh zoux dorngc zuiz nyei mienh, longc suonc hnyouv tengx bun ninh mbuo haih souv jiez sin daaih. Da'nyeic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Da'nyeic yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh maiv zeiz longc jienv nyei mienh mv baac taaih ganh zoux longc jienv nyei mienh nor, wuov dauh kungx nduov ganh hnangv. Oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Weic haaix diuc Baulo fin-saeng fiev naaiv yaac gorngv taux naaiv norm dorngx laanh oix zuqc tengx laanh ndaam? Naaiv se gorngv taux ndorpc zoux dorngc zuiz nyei mienh yiem jiu-baang liuz, maaih jiu-baang oix zuqc tengx liuc leiz, oix zuqc tengx jienv ndaam dorngc nyei jauv, oix zuqc tengx jienv hnangv nor, korv-lienh tengx jienv wuov laanh mienh, dongh zoux dorngc nyei mienh, bun ninh haih souv jiez sin daaih, weic zuqc ninh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo oix zuqc qiemx zuqc ganh dauh zung buoz daaih tengx korv-lienh ninh, fai dorh ninh, tengx ninh ndaam, dongh ninh hniev nyei dorngx, ninh ndaam maiv taux nyei dorngx. Jiu-baang fai ganh dauh mbuo mienh muoz-doic oix zuqc tengx ninh. Naaiv se laanh tengx laanh ndaam. Da'faam yiemc taux da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, zaah ganh zoux nyei sic maiv dungx beiv ganh dauh, weic maiv bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc, yaac maiv dungx funx ganh hnangv nor gauh longc jienv ganh dauh. Naaic se benx hnangv Saadaan nyei eix leiz. Da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic. Mienh muoz-doic, meih caux yie, yie ganh zaah yie nyei nza'hmien buonc, meih zaah meih nza'hmien buonc gorngv mbuo zoux duqv longx, zoux duqv horpc ei Tin-Hungh njaaux nyei fai? Ninh ziouc haih a'hneiv yaac haih maiv zuqc dorh mingh beiv ganh dauh zoux nyei. Ninh ziouc haih a'hneiv. Se gorngv mbuo zaah ganh hiuv duqv mbuo zoux nyei sic zoux duqv longx, zoux duqv horpc ei Ging-Sou, mbuo ziouc maaih a'hneiv hnyouv, yaac maiv qiemx zuqc dorh mingh hnangv nor beiv ganh dauh zoux nyei. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv oix bun mbuo baamh mienh beiv? Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih zuiz nyei fiem-fingx. Liuz mbuo baamh mienh kungx beiv nyei jauv camv haic. Beiv daaih maiv haih tengx mbuo, beiv daaih hoic mbuo. Maaih ziex dauh zoux ndau wuov longx haic nyei, maaih maengc longx nyei fai zoux gong longx haic, mv baac se gorngv beiv taux ganh dauh dongh ninh mbuo zoux gauh longx mbuo nor hnangv nor, mbuo ziouc haiz tuix bouc, mbuo ziouc haiz maiv oix, fai zuqc tuix bouc. Se gorngv maaih beiv nyei jauv nor, mbuo maiv haih hnangv nor maaih hnyouv haih ceng Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv mbuo beiv nyei jauv nor, zoux bun mbuo hnangv haaix nor nzengc camv tuix bouc nyei jauv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo beiv liuz bun mbuo a'hneiv aengx jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, beiv liuz bun mbuo aengx zoux horpc nyei jauv, zoux longx nyei jauv nor, hnangv naaic se longx nyei. Mv baac nzengc camv mienh beiv daaih se beiv liuz zoux bun tuix bouc, beiv liuz zoux bun hnangv nor ceng-hlo zoux maux. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih maiv oix bun mbuo mouz laanh mienh dorh mbuo zoux nyei sic mingh beiv ganh dauh, mv baac oix zuqc ganh zaah ganh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv hnangv haaix nor, oix zuqc hnangv naaiv gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic caux Tin-Hungh, caux Ging-Sou nyei waac, caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, zaah gaax mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei jauv doix Ging-Sou njaaux nyei fai. Naaiv gauh longc jienv. Naaiv se benx dongh mbuo horpc zuqc zorc mbuo nyei maengc doix Tin-Hungh. Maiv horpc zuqc dorh mbuo mingh beiv ganh dauh. Maiv horpc zuqc dorh mbuo nyei jauv fai mbuo zoux nyei mingh beiv wuov dauh beiv naaiv dauh, liuz zoux bun mbuo tuix bouc, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo maiv haih laengz zingh Tin-Hungh taux Tin-Hungh nyei en, taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv cingx daaih maaih mborqv jaax, nzaeng jaax, maaih win-wangv cuotv, maaih yiem naaiv guoqv zaangc weic zuqc maaih beiv nyei jauv, liuz maiv a'hneiv Tin-Hungh nyei fangx zeiv fai Tin-Hungh bun daaih nyei jauv. O tov Ziouv Tin-Hungh tengx mienh muoz-doic, tengx yie ganh, bun mbuo oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic haaix diuc? Setv Mueiz yiem da'hmz yiemc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh mienh maaih ganh nyei buonc oix zuqc ndaam. Naaiv yiemc Ging-Sou weic zuqc gauh mienh maaih gauh mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Naaiv se gorngv taux yiem Matv^taai Sou 11 zaang 30 yiemc, dongh Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx daaih gan ninh, sienx ninh nyei mienh. Yesu bun nyei ndiangx-gaaz se maiv hniev jiex ndaangc. Matv^taai Sou 11 zaang 30 yiemc gorngv, Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Naaiv maaih norm eix leiz hnangv jangx zoux baeng nyei mienh, mouz dauh mienh fai mouz dauh baeng, ninh mbuo maaih norm mbuoqc nyiex jienv nqa'haav. Yietc dauh baeng maaih ganh nyei mbuoqc, gaux duqv ninh mbuo nyiex liuz mbuo longc maaih jaax-zinh yiem naaic weic mingh mborqv jaax. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeng, mbuo zoux Ziouv Yesu nyei baeng. Ziouv Yesu bun nyei ndiangx-gaaz, yietc dauh maaih yietc dauh nyei ndiangx-gaaz, dongh mbuo oix zuqc ndaam. Yesu gorngv, Yesu nyei ndiangx-gaaz se haaix nor? Heng nyei. Mienh muoz-doic, meih haiz heng nyei fai, dongh Tin-Hungh bun meih ndaam nyei ndiangx-gaaz? Maiv gunv meih haiz hniev haic, maiv qaqv, zoux maiv duqv, zoux maiv zaqc. Zeiz nyei, mbuo baamh mienh nyei qaqv zoux maiv duqv. Mv baac se gorngv mbuo kaux Singx Lingh dorh mbuo yietc kang jiex kang, yietc nyungc jiex yietc nyungc nyei gong nor, mbuo maaih qaqv haih zoux duqv. Mbuo mv zeiz bangc baamh gen nyei qaqv fai mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo ganh nyei za'eix. Se gorngv hnangv naaic nor, Yesu nyei ndiangx-gaaz za'gengh hniev haic, mbuo maiv haih nyiex duqv hingh. Mv baac Yesu gorngv, Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Mbuo hnangv nor haiz heng? Se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun Singx Lingh dorh mbuo, tipv qaqv mbuo nor, mbuo haiz Ziouv nyei gong, haiz Ziouv nyei ndiangx-gaaz naaic heng bun taux mbuo. Haiz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux naaic heng bun taux mbuo. Haiz oix zuqc zoux ndau wuov ei Ging-Sou nyei waac, oix zuqc tengx dorngc nyei mienh bun ninh mbuo haih souv duqv horpc fai dorh nzuonx daaih zoux horpc yaac haiz heng. Weic zuqc maaih Tin-Hungh, maaih Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie maiv hiuv duqv haaix dauh buangh nyei sic se hnangv haaix. Mv baac haaix nor yaac baac, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc mbuo haih diqv zuqc ndorpc. Hnangv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv oix zuqc faix fim, nziex mbuo ganh yaac haih zoux dorngc. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih mienh muoz-doic dongh dorngc, leih go Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou tengx dongh dingx laaih nyei mienh, tengx zoux dorngc zuiz nyei mienh, dorh ninh mbuo nzuonx daaih zoux horpc. Hnangv zorqv mbungv nauv daaih daaux jienv bun aengx haih nzuonx daaih hnangv loz. Hnangv mbiev mungz dongh tong mingh aengx nzuonx daaih longc duqv nyei mungz. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih za'eix hnangv haaix nor haih tengx dongh zoux dorngc leih go Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih juangc jienv sienx kaux Tin-Hungh, aengx nzuonx daaih hnangv loz. Mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yaac tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc tengx ndaam, maaih haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc ndau wuov laanh tengx laanh nyei jauv, yiem jiu-baang fai ni, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei dorngx, dongh mbuo yiem njiec nyei dorngx, mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo orqc, bun mbuo haih ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou hnangv Baulo fin-saeng ninh fiev bun taux zuangx gorx-youz dongh sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Ei Singx Lingh zoux nyei mienh, weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo oix zuqc ei Singx Lingh dorh mbuo. Weic naaiv tov Ziouv tengx, se gorngv mbuo yiem nyei jiu-baang maaih mienh zoux dorngc leih go Tin-Hungh fai zoux dorngc zuiz, tov Ziouv tengx mbuo fai tengx jiu-baang mienh gox, jiu-baang haih maaih za'eix ei Singx Lingh dorh ninh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo longc norm ziangh hoc daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Meih Ziouv nyei hnamv za'gengh yietc liuz jangv haic, maiv guangc yie mbuo dongh leih go meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou donv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo za'gengh hiuv duqv oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc hnangv haaix nor tengx laanh tengx laanh, oix zuqc hnangv haaix nor tengx zoux dorngc zuiz nyei mienh, bun ninh mbuo aengx nzuonx daaih hnangv loz, aengx nzuonx daaih zoux horpc, aengx nzuonx daaih caux Ziouv jiu tong horpc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang maaih camv dauh dongh leih go Tin-Hungh liuz, jiu-baang maiv hiuv duqv hnangv haaix nor dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Fai yie mbuo ganh baamh mienh sienx Ziouv nyei mienh yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx dongh dorngc zuiz nyei mienh, weic zuqc yie mbuo maiv maaih za'eix, fai yie mbuo nyei za'eix zoux daaih bun dorngc nyei mienh maiv haih nzuonx lorz Tin-Hungh, dangv zuqc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo aengx maiv haih nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong, longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor tengx, yaac oix zuqc hnangv haaix nor ndongc wuov zaah ganh nyei hnyouv, oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic maiv dungx bun beiv ganh dauh. Daaux nzuonx oix zuqc zaah yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien haih zoux horpc Ziouv nyei jauv. Weic zuqc yie mbuo dauh dauh mienh maaih ganh nyei buonc oix zuqc zoux, maaih ganh nyei ndiangx-gaaz dongh Tin-Hungh bun mbuo oix zuqc ndaam, oix zuqc liuc leiz, oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo mouz laanh mienh ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, ih hnoi dongh ninh mbuo muangx naaiv deix zien leiz nyei waac, ih hnoi dongh ninh mbuo duqv muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov meih nyei Singx Lingh zoux gong longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih. Se gorngv haaix dauh leih go Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv maaih qangx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dorh ninh mbuo duqv nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo faix fim, oix zuqc mbungh. Yie mbuo maaih ziangh hoc aengx haih fih hnangv nyei zoux dorngc leih go Tin-Hungh. Se gorngv yie mbuo maiv nitv fatv Tin-Hungh, yie mbuo maiv kaux meih. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih nqaeqv jienv, ziux goux beu jienv mienh muoz-doic dauh dauh ih hnoi dongh ninh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, mv dungx bun yietc dauh leih go Ziouv Tin-Hungh, mv dungx bun ninh mbuo zoux dorngc, fai se gorngv ninh mbuo caux bouc ndiqv zuqc ndorqc, tov Ziouv nyei Singx Lingh ken ninh mbuo souv jiez sin daaih, bun ninh mbuo aengx siepv-siepv nyei jiez sin daaih lorz Tin-Hungh, nyiemc zuiz, bun Tin-Hungh guangc nzengc, nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, benx cing-nzengc nyei mienh, aengx dorh nzuonx daaih zoux horpc ei Ging-Sou njaaux nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo oc. Tov meih korv-lienh biux mengh meih nyei hnamv, biux mengh meih nyei en, bun taux mouz laanh mienh nyei ziangh maengc yiem ih hnoi. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih yietc liuz hnamv yie mbuo maiv goiv yienc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Deix hnoi mbuo aengx nzuonx daaih ndau wuov borqv jienv hoqc Ging-Sou nyei waac oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。